Per maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortinû tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Gelî temaşevanê hêja, êvara we bi xêr be. İnşallah hûn giş bi xêr û xweşî bin. Ez bi xêrhatinê bo gişa didim vê êvara hanê. Em gelekî nêzîkî taliya vê salê dibin û îroj em dixwazin ku em silav kêr we bikin û em peyvna şevdûr bêjin bi xeleka pênca a bernama me. Bernama me a komputerê navê Zengil Net ve bi navê Yekîtiya Giştî a nivîskar û rojnamevanê Kurd li Sûrî ez xêrhatina we gişa dikim. Ez silavên germ li we gişa dikim. Ez bi hêvî min hûn giş bi xêr û xweşî bin û ez bi hêvî min ev her du rojê mane di vê sala han de jî germ bin û bi xweşî derbas bin. û her wiha em gelekî bi hêvînên ku sala vê 2021 salek xweştir be û ev serêşekî îsal bi xelkê û dinyê re û alemê re çêbû kêm bin. Gelê temaşevana bernama me îro dora saetkê ew eger gelek pirs hebin em bêrin belkî saet û nîvkê jî û em ê îroj bevdûrê biaxivin ser sê wilo xalkê me hene. Îro jî min dixwest bernamek sehil be wilo yanî hesanî be û ne wilo giran be li ser me. Ve îro min sê çîşt wer hazir kiribûn û ez ê qala bi applicationê Google ez ê berdewam bikim di wana de. Ez ê qala îro application a Google Map a xerîte. Ez ê ji wir wilo piçik teknolojiyat û teqeniyatê wê nabêjim. Û gelek ji me pêk tînin, kar tînin, her roj em kar tînin. Bes ez ê tiştna jî ji wir bêjim êk wilo efkar nih belkî hebin ez ê ji wir pêşkêş bikim. Hinek ji wir bi dengê xwe bilind bik, ez ê binerim bes deng eger bilindtir bike li vê dekê ji kama were. Bayê ez ê deng bilindtir bikim. Bavê mesela Mamoste İbrahim Yusuf gelek spas ser çavê me. Çavê Abdülmuhim gelek dost û heval giştik gelek silavê gelekî germ ji we gişar dişîne Birayê Nayef, Mamoste İbrahim Yusuf, Abdülmuhim, Şeyh Mus, Ali, İbrahim silav û rêz ji we giştikare. Gelkî qusêra efû bûn ê nikaribûn navê wan gişa bixwînim lê min ez ê dest bernama xwe bikim. Dûra em ê yanî pirs hebin em ê bikin. Fe ez ê ser Google Map biştexelim û binê gelo tekniyatê wêna û teknîkê wêna û tiştên neh tê de hene. Tiştên hene carna jê em mirov pê kar tînî jî bi ku nûro di qorzîk morzîk na de xedematên di hene, applicationên di hene. Wana carna jê mirov bala xwe nedaye wana man belkî mufîd in. Yani heyata mirov dixeyirîne bi rastî. Û zê dûra herim qala ew bernamca em jê pê Google Calendar yani rozname teqwîm ez ê qala wê najê ji wer bikim û yek a contact li cihat الاتصال ew xwe li ino applicationê Google giştik hevdû didaemînin yani متكاملin bi hevdû re bi hevdû wilo komen yani dama hevdû dikin û support yani hevdû dikin. ف yani لذلك ez dibêqey gelek giring ji her kesî ji me ki piçikî fikrakê li ser wa applicationê dijî kişa zanin. Wê wede evîna bixeyre yani سواء çi karê we çi karê we heta tu li malê tu pêk tînî yani. Wek min got cardî tim ez dibêjim tiştê ez qal dikim vê bernama hanê de ser komputer ewana giştik li ser mobayl jî çêbin. Yani ana ew xwe nû mobayl û ev smartphone yani mobaylê ev ê çîk û komputer laptop yani او حتى iPad او tablet yani ewana giştik bûnî yek Hiç bevdûr kar dikin yani. فتشتك ام الفر بيجن يعني بمعنى Google app او خريطه يعني Apple او خريطه جوجل هر دو جي نزيك يبدون فكره يك معنو يعني نقل كي وقت بدون جاري نشر كتكن يعني وبالحقيقه متنافسين جي دعم بدون اكن وبجي مشكله كذا هي تيرو قال عيناك يعني. فازي هرم شكرما ورا از هرم شاشه خو يعني جبوس بيش وكن ب تشناك استخدام يروج وش افجير ب screen share از هرم بخوازم بنا و زي share بكم جهوني شاشام ببینین دیرك آبایی انا آبایا کمپیوتری من هون دبینین قال لي جاميرا اجا هالفيديو وقت كنو در جوجل وهالفيديو تدي اف اب يعني اف tab كي ذيك مولد خيني فجوجل فيديو في جوجل من انا اف جوجل او اقول لك فيديو افا هون اف جرب Google search افا جرب search box فيديو فالفرت تشكي بقى كارش خردين يعني كار ديني مثلا عاصمه ماليزيا تشي كار ديني مثلا بعدد سكاني تركي خاصه تشد سؤال جوجل تكوي جوجل اشتر بيجي وبرسفات بده وبلغات الدنيا تشتكي جي جوجل كاردك يعني. انا تشتكي نه الفر تشيكر بون جوجل استم قاليناتكم واسقل كي يعني سبازم ولو نصيحتي encourage ولو بيجي يعني جرب search by voice يعني بدنج نمات بنفسينش تجير بيجي بي what is the capital of Malaysia؟ واشتر بيجي بيش انا بيدك لي وقال لك صار يعني هو صار موبايل يجي موبايل كاربيني او Siri هي او مساعده مايكروسوفت جي هي Cortana جيرت بيجن يعني اكتبي machine آلي يعني. كنت برسي جيبك بدنك تشبرسيج بكش جوجل وجوجل اشتر تشكي بيش. يعني تسر كتاب كي ببرسي تسر ولات كي ببرسي تسر سياسي كي ببرسي تسر يعني جو طقس يعني برايات تشكي سعرات تشكي كليب ببرسي. او تشب تبرسي بك جوجل هلبت وتشكي اشتر بيش. يعني باعتبار تتعاملي ب search engine وتبرسي خوش انترنت تشتكي يعني. فاما وقع معودين يتم ام فيديكي ام نيفيسين سواء يعني مثلا بكرديه او بعربيه او بانجليزي برسا خو بكل فيديكي وجوجل اشتبيش اج استوازم شور بيجن هم بجربين بدنك نحو جون بنيفسين بس برسي خو فيديكي بدنك بكن يعني. دنك بجر بيش بي مثلا ما هو عدد سكان مثلا ايران فرضا واشتر بيش يعني. او كم الساعه الان في نيويورك واشتر بيش يعني. چه برسا تهب بيجي او يعني اول مرحله جمروف بيجي مرحله انه من ما دالك موبايل تر هي وانترنت تر هي معناها الدنيا قشي وقت ام بيجين ام الدنيا بو يفتوشي وام يعني مكتبات الدنيا قش بريكا مرود يعني. Evaya bi rastî tişkî gelkî giring e. Îca hîn jî me gişar lazim e heta tu karibe bes yanî tu pêk bîn û tu ew ability ew qabiliya han cem mero çê bibe tu va tu îstîfadê jê bikî tu pêk bînî. Fe ana ez zanim ê min lê wextê ez dersê li vir didim tilabê min kolejê jî wextê ez wana bê va ev Google Voice gelkî muhim e dûra piştî hefteya dê a dê hinek ji wana dibe ya wela dinya giş xeyrî em nema dinivîsînin. Derba dijî ji wer got tilabên min hene li vê dêkê xasten êg îngilîz êg yanî fonîtika wana û pronunciation a zimanê wana ê pure bi yanî xweşik yanî dipirsin mesela. Tedî ême ziman bi netîcê ne zimanê me yê îngilîzî ye. Carna jê wextê min dipirsin yanî Google ji me nas nake. Felîzalik yanî ew jî bes tewî dest pê qey yanî hêdî hêdî me dawet ser. Ev eva han Google Search. Evaya derbas bû ev Google Search e. Li vê dekê ana hûn bînin vê kê ev Google'a min ê ca vê qurzika jor aliyê rastê. Hûn suretê min vê kê dibînin lê nû evaya ev accounta min e hesabê min e derbas bû min ser hesabê xwe. Û ji xwe giz li vê de giz ewilo neqrakê li wê dekê dixînim carê kengî tu lê xînê dikare vê dekê dikare yani di hesabê te hebin meselen ez ê pêş wekim ana. Di hesabê te hebe min eva ana hesab kî min de hey bi rastî min çêkiribû bes ji bo tilaba eva û herfa a yanî yer de initial name herfa min î navê min e Abdulganî. Û hesab kî min dî jî hebû ji bo belediyê. Yanî di sê hesabê te û dikare yanî wek dibê tîqal bibe bedlî neqema vêna û vêna dî yanî. Û dikare her du bi hevdû jî kar bike yanî. Bi mana dikare cîmêla xwe a vêna jî veke dikare cîmêla xwe a dî jî veke û a dî jî veke. Û dikare yanî eded la nihayî min hesabat ew yanî eger te yî malê misan zarokê te tu dixwazin bidin te pasworda xwe dikarin wana jî bidin. Ew gelek hesabê te bi xwe hebe. Bes hesabê ev ê vê kê teban divê giştik ê Google bin yani. Û teban dikare jê derkeve jê bê sign out wextê ku tu kompûterekî xerîb îstemal dike yanî mektebakê yan li internet kafe ya yanî ya qehweyekê cîk bê ya te yê hevalkê xwe îstemal dike cîkî xerîb divê piştî tu xelas kir tu derkeve jê bê sign out. Sign out. Ew tişt bi erebî belkî jê dibe tescîl el xuruc, tescîl el xuruc. Yanî tu derbas bûyî hesabê xwe û tu wilo bihêl û tu here ne baş e û hinek dibên yanî li sosyalê te biner. Hûn karin emailê te jî biner. Vê yekê jî dikare îdara hesabê xwe bike, dikare suretê xwe bixeyrînê, dikare navê xwe bixeyrînê, dikare pasworta xwe bixeyrînê, dikare gelek tişta reqema telefонê ew ji ber ku wê derba de reqema telefонê divê mirov hesabê xwe bikirê gelkî giring û gelkî baş e. Ji bo ku te pasworta xwe jî winda kir ew te ji bîra kir wê kodê ji te bişînin ser mobayla te. Ve reqema mobayla merov hebe tu girê di hesabê xwe re tişkî gelkî giring e. Yanî gelkî mosabê heye. Ême em qala heva hevê ev neh nuqteyek ez tim qala we dikim gelekî muhim in te nişt navê te neh nuqte li vê kê hene. Min navê na kirî Nine Sports û navê na yê ilmî Google Apps. Tetbîqat Google yani Google Apps. Ji xwe a suretê miro û Gmaila miro li vê dekê ji derve nijî yanî nû belkî ji zû yanî ji bo xelk zû derbas bûn. Bes her git her neh nuqta yanî ewila tu derbas bi Google her neh nuqta tê applicationê Google kişa bîn û hevan. Hevan ev applicationê Google. Ji xwe ev îro xeleka me a pêncayê û ew xelekê çû min qala vana gişa kiribû yanî. Rokê min qala Google Drive û kilimat ser wana roja ewil me kiribû. Kilimat mirov tê çilo bixeyrin yanî teknîkê wêna. Û roja di dua me qala Google Drive kir û me got ev mintiqa han mintiqa gelkî muhim e dikare data xwe tê di bihefizîn suretê xwe û kitêbê xwe û malûmatê xwe û pasporta xwe û CVya xwe û tişta xwe dikare vir bihefizîn. Û dikare share bike yanî muşareke bike bi hin karê. Gelekî gelekî muhim e va hanê bi rastî. Û rokê jî me qala Google Translate kir û me gelkî qala Google nû zimanê kurdî jî ê kurmancî tevlê kiriye. Ewaya jî heye û bi hêsanî me kar yanî tu hevayê te pêşkevtin va vê dekê min vekiribû berê yanî hevayê kurdî kurmancî tê hevê kê lê xînin tu deynê yanî ji îngilîzî tu tişkî deynê wê bibi kurdî û ji kurdî jî tu deynê wê bibi îngilîzî ew ey lûga min lûgat li ereb yanî şolê heta ana şolê sed zimanî ê Google kar tîne. Fetkarij kurdî bibi sed zimanî ew ji wa zimanê dê meselen. Dînê yanî ji Elmanî bike Kurdî, ji Kurdî bike Elmanî, ji Elmanî bike Yabanî, ji Yabanî bike meselen Îspanî bi şiklî. Ewaya giştêk di Google Translate. Ew di Google Translate. Ew hanî. Ev jî e-mailê, gmailê belkî di vê rokê yanî e-mail gelek dost û heval pêk tînin e-mail yanî zanin çilo e-mailê bişînin. Bes yimkin di vê rokê Xelekê ser e-mail jî çêkim ji bo ez hinek yani teknîkên wilo em deqeyê gelkî giring in. Yani çilo ew kopî kar bo tê nisxakê bişînî jin kadir ew gelkî muhim e û çilo tê blend karbon kopî tê çêke ji bo ku ev nisxa sirrî dijî yani bişînî jin kar bê gizandin bê kê hevdû nas bikin ew ê te ji wan re şandiye û tewqê elektronî heye signature û kare e-mailkê deyn û tu dûra sibehê bişînî yanî tu schedule jê rişêk bernamecê jê rişêkê ne tu çêkî tu ana lêxê ji bo tu ana bişînî belkî tu ana naxwazî bişînî belkî tu dixwazî hazir bikî bi êvarî tu sibehê mesela saet 8 9 wextê xelk dest şixul dikin tu wî çaxê dixwazî bişînî me ji ber xwe wê wî çaxê herî yanî ew wextê tu mesela Tu bisafire dikare rîsalakê elektronî û otomatîkî çêke wextê hinek e-mailê ji te re bişînin tu wana bi van e-maila we girt giya me saeta ew xweş bes wela ez ne ez ne hazir im ez ez îcaze me ya serê salê yî ez ê li we vegerim dûra yanî dikare tiştê xwe yê tu dixwazî ji wana re bêjî tebam zimana hema dikare va tişta bike. Fe tiştên gelkî muhim hene bi rastî giring in di e-mailê de jî ez bi belkî belkî xeleka bê ez ser wêna çêkim. Li ser Gmail wilo teknîkê ê piçikî teqedim. Ê min ez di va xelekê xwe de gelî dost hevala ez yanî zehmetek ez herim tiştê gelkî gelkî muteqedim jî lê nû bibe texasusî û gelek ji temaşevana yanî ne mutexasis in yanî û gelkî jî em sehl jî em dibêjin ew jî hinek hene yanî va tiştê ana jî dibêjim heta ana ez bi gelek gelek dost heval wana berê jî zanin. Fe ez çilo dikim ez dirim meselen ez wilo yanî piçkî tiştên muteqedim jî her roj ez dibêjim 4 5 6 nuqta ez dibêjim ê muteqedim û 4 5 yani 10 15 nuqtê gelkî sivik jî dibêjin û ê de em gor wesat dimeşin gor wilo yanî em qey yanî mêdel wilo nêdî dem rast Me xeleka çû jî me qala Google Classroom kir û ev bernamca han ev application han gelkî muhim e ji bo medresa û tilaba û bo mamosta gelkî muhim e. Me hinkî qala êna kir tiştên muteqedim tê de henin nikarî yanî wext mir nema bes êk bixwaze ez karim rokê di jî yanî ser vêna biaxivim tu çilo meselen tewerîna çêke û tê çilo îxtîbarata çêke û fehsa ji tilabar çêke û tê çilo dûra û beyanatê wan a îhsayî yê ku bixwaze meselen tê çilo analyzing system jê re çêke yanî ew survey yanî stibyanata ku çêke suala ji tilaba bike ya ji cumhur yanî û cewabê gişter tên tê dûra çilo bikim muxtetatê beyanî bihelînî yanî Google gelkê xurt e di wan a de bi rastî. Û ana Google tewirandî tiştek jê re Google Form yanî Google Form ew form dibê çi jê re me digot çi jê re form Google Form yanî nemazic nemazicê gihenin ew form hebe dikare bişîne ji tilabê xwe re ji bo yanî cewab cewabakê bidin te. Û her wiha dikare ca gelek şolê 200 300 şiklê ji eşkalê îxtîbarata hene yanî. Ji wan îxtîbaratê êk yanî em jê pê îxtiyar min muteedid yanî multiple choice questions ew quiz ew yanî mewadi'ê înşaî ew seh û xeta ew tewsîl ew muqabele ew yanî enwaê mamoste zanin wana. Wana giştik ana ew resourcê hanê Google de gelkî tewirandin bi rastî gelkî gelkî tewirandin. Her wiha Google Classroom gelkî gelkî bi kar dike bi nêzîkayî Google Meet re li nû çaxê dikare tilabê xwe dawa wana bike û tu wana bibîne yanî 10 15 tilab wana hê nû çaxê hazir dibin cem ez wana dibînim ez vê vê bernameyê kar dikim Google Meet. Û em sualê pirsê em ji wa dikin em Google Classroom. Û ji xwe hûn zanin ki YouTube jî cizek ji Google e yanî YouTube yanî ê ê ê ê ji we ev jî têrokê em xelekê ser çekin YouTube ê Gmaila wî nahebe kesek Gmaila wî nahebe qenata wî nayê YouTube heye televîzyona wî naheye qenata wî na hazir e yanî YouTube wî na hazir e û karê karê brand ke jêr çêke brand eva ya ji tişkî muteqedim e ji bo wextê tu bixwaz tişkî bineşirînî ji xelkê re. Mesela tu çi bi yani tu mamoste be ew bi tu mesela şifêr be ew heta bi tu tebax be yani pîrek li malê zana xwarinê çê kare carê suretê wê wê çikahan bikire û bineşirîne ji hevalê xwe re yani. Ew yani ji amr bineşir ew ji hûn ka tenê re jî yani. Fe xeratê neşir jî wir de hene û nes ji navê xwe nes ser e-maila xwe bineşir navê xwe bineşirin kare brand ke ji xwe çêke yani brand yani mana wek navê şirketkê çêke. Wek ana ême ev xelekê me hûn ê branda navê na zingil nêkin ne bin navê Ebdixenî de ye wê ne profesyonal be yani. Û ev heleqatên me ev ê ana hûn bixwazin cartê wana dubare bikin hûn herin zingil net bes Google dideyîn zingil net wê giş derkevin yani. Hûn ê karibin wana cartê dubare bikin û yani ê bixwaze îstîfadê ji xwe çêbikin. Ana îro ez ê qala vê nahan bikim Google Calendar û ez ê qala Google Map bikim map maps xerat ev xerîtê hanê û ez ê qala avê nahan contact bikim contact ez ê qala vana bahersê bikim. Ana ez ê piçikî vegerim mişarekê bisekinîm berî ez dest map bikim zêwnan bê çi pirs henin yana lê noqtê mişarekê dikim bi rastî ez şaşa xwe tenê dibînim ca. Ez ê bisekinim û vê awilo li war silavkê bikim çawa hin pirs hene li bidekê Ebdilxan dibê meşkûr Rojava silav û rêz û îştikarin û şîn silav ji we re Xurşîd İdrîs Ömer silav gelkê hevalê Bilal Nerîn Ömer silav ji we îştikare Mamoste عندنا تغيير موبايل وشراء موبايل جديد كيف يتم حفظ ونقل الأسماء والأرقام إلى الجهاز الجديد؟ فنر براي فنر علي نظام از انا اشتر بيجم يعني برسفا في برسفاني اف برس خوشه حسب من بموبايل تي بري چیه و موبایل تي تي بكر چی يعني ماركاينا چی فمثلا سامسونج ب وقت بكر سامسونج قال لك يا ثاني اگر ايفون ب بري وانا هيجي ايفون ب قال لك يا ثاني فانا لانه طور عندنا اگر ايفون ب اكل وانا هنه تفيقيني يعني هي تعطيني تنيش تهفدو حردوكا او جرب تشتكي جرب ماتش مطابقه تشتكي يعني فانا دري صورتكي اكم دستيني شغله 20 دقيقة بلكي بمين حسب من بتشخص داتا الجنب هي يعني وبتشخص كلاود تدي يعني عوري تدي او اي كلاود من بتشخص صورت جنب ومن بساعتها موبايلك كم وانا شخص يعني عادة جرك موبايل انا ساعتها هنا شيء فداتا جردودك شيني يعني تعطيني انت نيش تفدوه ببلوتوث جردودك شيني وسامسونج جاب تكنولوجيا عن جميع في حالتنا بتكاري كمبيوتر اخوي كيفن موبايل اخوي كيفن بالكمبيوتر اخوي جريد دريا كابل يو اس بي فير سويتكي موبايل اخوي كيفن لانه يعني المسألة يكفي بتشكيولو فين بك بداتا تشلو موبايل كيفن يعني او برسولو تشلو داتا ام بداتا موبايل كيفن بينا انا وقتك ام بداتا ام قال قال لك تشتبه بدورك داتا يعني في صورته داتا يعني ارقام تليفونات أنا داتا يعني عناوين هوالا داتا يعني تشكي قريابه وتحفظها عند الموبايل اخوته داتا يعني ملفات تانية وبحث انترنت تشيكرنين واختصارات اختصارات وترجمات تشيكرنين تشيكر بالكمبيوتر اخوته قشت بشكل جشكاي داتا نبس صورة ونافي تليفوني هوالي يعني اوجد كونتاكت جهات الاتصال يعني. فأو داتا هاني قشتك وقت تقريد دي ابلكيشن هنن صورتك يجي كامل تيني سر كمبيوتر بشتي وناتي كم بشتي خلاص وقت خو جاي جانا ساعات كده ساعات تيجا كمبيوتر تي موبايل نهجا بيفكري تيجي بكاني وي باك اب النسخه الاحتياطيه يعني نسخه احتياطي تيج ج موبايل اخوي كم تشيكي وبشتي وناجا تي بقى نهفكري وين نسخه احتياطي بقري. انا ابل خرطت في مثلا لانه ابل عاده نسخاكي جي موبايل كامل تم دا اي كلاود دا وانا دا ابل كلاود دي. Te kengî tu back up çê dikî, tu tehdîs çê dikî, dibû wek her du mobayl dibin nefsî şî, temamen dibin nefsî şî. Ana wana gelkî dewrînê. Yani piçikek te yani ne wilo gelkî gelkî zehmet e avaya û heta tu li Google tu di YouTube jî deyn mesela tu ji wan tu di YouTube deyn tu bê tu bê computer yani mobayla min I have Samsung old mobile old Samsung and I would like to back up to a new one. Ja tu navê a new jî bêjî wê geleka ji te şerhan bi tefsîl bê çilo çê dikin. Ev YouTuber tu di YouTube de cewaba wê navê te bibînî lê nû çaxê nêzan min bê bi debit mobayla te çi. Mesela tu data ji mobaylkê bineqilînî mobaylkê kevn bineqilî mobaylkê nih ev mesela han xweş e û ne wilo gelkî zehmet e ne gelkî hesanî jî lê ez dibêjim ne yanî belkî kî bikaribê li halê xwe jî çêke bes divê ji xwe li Google xî Google xî û li YouTube xî û navê modela yanî mobayla xwe yê kevn deyn û mobayla nih deyn tê dibînî ku va hinka berê wilo kirî û sewirandin ji te bê bi debit çilo xeto sê çar helûlê wê nahene ne yek tenê heye yanî. Hela heye a ku tu her du tenişte bideyne û Bluetooth nisxakê çêk û hel heye ku tu back up ser komputer çêkê û hel heye ku tu tiştê xwe bişî hil di cloud û dûra tu ji cloud daxîne. Sê çar helê wê nahene yanî. عبد الخان مختص في مسألة هذه يمكنه ربط الهاتف مع اللابتوب عن طريق البلوتوث وحفظ الأسماء في اللابتوب. إجا أنا مثلا ندى أسماء ثانية دي براي عبد الخان لأنه بلكي صورتك كامل في صالح رنمود كيف نمسح إيميل النت الفيس القديم؟ كيف نمسح إيميل النت الفيس القديم؟ يعني بس نواضح براستي يعني تشلو ايميل اخواج فيسبوك كمان يعني اگر من ناس كر بپرسات اللي نواضح برس براستي بس اگر برس واضح قال كي تخوازم برس واضح بن يعني جبو مرو كار بتر يعني برس دوست والله برس دكن دفي ما فهم كرم برس اواشيه بس مثلا فيسبوك ذهبه وتنما تخواز او فيسبوك انا هبه تكاري اللغوك تكاريش فيسبوك البيش بأف حسابي هان بأعدام بكوين يعني نمين بلا نمين يعني. فوجتاب قال لك برساج تبكي وباك دشتا برات تخوازي تكاري بسكنيني مؤقت. تبي نحكي يا صال كي بسكني فيسبوك هان ما تخوازي في فيسبوك كان بكون في كي تشي. وتكاري فيسبوك يكيد نهشيك وداتا خو بنقليني عادي. وتكاري ابري يعني بسكني النهائي. وهجر هو هجر بخوص بس ايميل تاني بغيريني ايميل فيسبوك. طبعا تكاري ايميل اخو باسورد اخو بغيريني كار رقم تليفون اخو بغيريني كار جي اخو يعني او تشتي خو اي فيسبوك تشتكي منو كار بغيريني. ني فيسبوك تاني اي فيسبوك واي ايميل واي اي تطبيقات الانترنت عاده تشتكى منو كار وأنا بغيريني. خورشيد الولي خورشيد عليوي بلكي قديم شاشنا كناف بخزيد از دخوينم بس ناس بكم بوالي ما جبوتي. والله من جاردي برسالة تماس نكن قد كارب زمان كي بيجي يعني او يعني زمان كي او تشكي دي براي خورشيد بس ناس نكر بيجي كي ما فيك. دباشه قال دوست هوالا از جاردي وگرم برشا امي هرن سر جيميل اخوا امي هرن سر بدو تشكا خوي بدو أنا ايرو لانه مختار باست از جاردي مشاركه بكم و از ايرو قال أنا جوجل ماب شور والله مشاركه جوجل ماب. اذا افاي حسابي من افاي نه نقطه ما نه نقطه هان قال لك مهم. قد موبايل جاري نقل كي خويا خويا قلت لي قلت هر جوجل تدين جوجل ودركبن بس جوجل تعملي با ابلكيشن هاندك بشكل كي منفرد سر موبايل يعني تي ابلكيشن كي داخل جوجل درايف تي ابلكيشن كي داخل هناك خاص بو جيميل ياك خصوصي هي بو جوجل ترانسليت ياك بو ميت ياك بو كلاس هريك لحاله خوي. مروكار جي وأنا بغيرين. Yani bu ava gelkî istemal dike dikarî bînî jor yani. Min ava han jî bînim aliyê diyar. Fetkarı gilbinî bî dikarî bînî jor ya. Ême ana em îro qala ava han Google Map. Avayê Google Map taban û nas dikin giştik lê nû pêş mero dike. Bêtî çilo cîkî her cîkî ew yani xerîta pêş mero dike. Ewel şî yani bi xwe xidematê na bi rastî gilkî gelek yani ana 10 saeta jî tiştaxilim li ser rastî yani heqê işî nadê me لأنه avaya free yani. Yani أول شيء أول كده كي ترى مرو بيش مرو يعني خريطية يعني. فأنا مثلا قلت دين فيك يعني فرضا دين قامش لو أو قامش لي خلينا رسمي ويدر كذا جيري أمنا هذا دركت وراسا تشوف ذيك هذا بيش مكر هذا محطة كفني وهذا هذا حدودي ما تركي وعن سيبيني تنشتي. وجا دورات كاره طبعا على الفيديكي زائد هي وناقص الفيكي هي. زوم مجبوط ما ظنكم بوجه كاري. وافجي الفيديكي يعني افجي يعني ستريت فيو. خورتك وك خورتك الفيكي او هان شارع عرض مشي وبيش مرودك. شارعي مشي بيش سويتي شارعي قشي بيش ترك. تراجي في لو كان دين شارعي وهو شارعي قشي بيش ترك. وفردي وقتي تنهداني قام شلو هفال يعني معلومات يصدر كتن شقاص عدد سكان هناي شقاص السوري كذا نزل حدود تركي سوريا عن تركيش بوردر. طبعا اجا وصورة ويناجي هنكا بيكون داخشتي ففايا فايا بيدكي. انا زي اول شيء زائد وناقص زي جوا بس مش كي كاربين بس انت هون زائد خينه والخريطه ماستر. هنكي مثلا باي جام المنطقه الصناعيه دركات علايا دركات مثلا. فيدا كده تكارجا تم ماستر جيبك ماستر حطاتها مثلا تاركي معين او منطقه او شارع معين. فمكتبة الشاد باي وصالون تاكسي الامير باي مثلا بشكل عام. هجر ماوس ورا ودولاب ماوس جبتو لازم لك يعني. فافزوم تم هي كنيسة الآشورية باي بشكل عام. وفي رياض مطار قامشلي بايا شارع سياحي إنه جاري مالا مهديك. أفايز مزندكم بيدكي. از نظام النبي خستني جوجل دراسي از نظام از أنا بجربيني. فأز من هواي جامعات حديقة الأمم المتحدة شارع سياحي وملعب وفرنا يعني فرن المخبز السياحي يعني فرنا يعني أو حكومتي قيادة مخبز خاص. فمن تسرت سكن حتى صورتها جيبش مرودك يعني. راسي لأنه جوجل طورها. أنا قلت راجي في لاوكي هاني دين سر شارع هولو راجي دي مشيني مرتي بتر لاوكتي باي راج لاوك طبعا مرتي لاوك لازم سر شارع سياحي بسكني. لانه تدي ام بس دكنج بولو كمبيوتر ام بطيء تبي حطها فبيش تكي شارعي يعني وتكارتير مش كارتير مش او جرد تكنولوجيا ستريت فيو والموبايل جيت كارب كاربي يعني خاز حركه شارعكي نصبك تكار نصبك. انا اقام شلي جرام ب يعني قلت از دين حرام اما جال فيدكي تدي بوست كود هني يعني مثلا بوست كود فوق زين ما فيدكي يا زين مهم ناس كيف فيدكي يعني ما جم مال الفيدكي جي كان هوم زين هوم ودركي عفوا. شاشتي هولير خست شو هو هولير بيش مكر قلنا هولير جي بعد سيداي دي وينا هنم يعني شك تشيكر باستي. Fe evaya xerîte ne, evaya xerîte ne. Ez ê min got ez ê deynim hûn. Avayê navê bînayeta me navê ne Hazel House e avayê. Min derxist avayê yani ew trimbêla min war wê kirî. Ana bê mesela bihên şara Emer bimeşin vê dekê. Ez ê rajim bîra ku yan te dîm ji wer got lawik werî Harûno. Û Google tehedisîne yani. Her mehkê dim ha trimbêlek wana heyî kamera li ser çar erd meşe û sureta dibin tu Google diye. Avayê. Min îca derket vê dekê ev şara me yî. Û ez karim bi cahil vê yekê lêxim û bimeşim û pêşniyar bikim. Îca hewlo dikare bimeşe di şerê de. Heta reqemê xaniya pêşmerov dike û reqemê tiştekî û gelek ana tewirandinin yanî tu li dikankê digere ya tu şopkê ya helaqkê ya tu mektebakê tişkî heta Google te derbas dike hundirê mektebê jî dikare bineribe çi bide atlî cem wî. Ana fitra talîkê de mesela av şer'a me navê na Metlan Road e av. Fa ana min li vir ca ev sehm vê yekê heye ev sehm tu dikare hat vê şer'ê re here. Û tu dikare tu şer'a dir here. Îca her tu bimeşe hêdî hêdî pêş te dike. Ka em ê deva deva tu çi bikin. Em ê bêne re. Fe tu şer'ê re dimeşe û pêş te dike. Ana ez ê wilo dimeşim ava han ev tirimbêla cîranê min e yekî mexribî. Û ewa dî jî tirimbêla min e. Ana ya xuya. Ava ewa kesk tirimbêla min e, ev ê di ê cîran e. Ev vî şiklî wilo dimeşin. Ev şer'a han yanî bi munasebe ev şer'a gelekî muhim di London de. Lê niha ev mala malek ahlbeyekê heye mala Karl Marx bû. Karl Marx sê malê înan vê şer'ê de hebûn. Ewa ahlcem dikare li pişkî meşim ana ez karim pêş wekem ji xwe. Ew jî mulahazat yanî. Bes ana tahawulu meşê ser dîwar danînin û li vê yekê mir wefat kir wî xanî de yanî. Şer'a Karl Marx Îca ez mehzûz im, ez şer'a Karl Marx dim. Mentiqa me navê ne Camden. Ez ê wilo bes tişkî pêş wekim lê ino ew vî şiklî dikare ji xwe re ana li şari'eyê dinyê gişî yanî ê New York û ê Tokyo û ê Moskow û ê kûdekê dikare yanî şari'eyê wana bikere şari bi şari û nav bike. Wextê ku ez beth de bim, betha televîzyonê û ez kar dikim ser kompûter, kompûterê min betî dibe lê nû yanî ji bo wilo çêk nebe. Ana ca ez ê biçûçik bikim piçkî. Vaya mesela Google Map. Ah li vê dekê ana bes ez naxwazim wela wext bisîn bes ah li vê dekê eyn Karl Marx ev şiqa wî nabû ev mala wî nabû mewqeya min. Û armak wê kê heye ana mecal heba min pêş wekra Bes ez tirsim wext gelkî bixwe heta min sterxîn. Yanî belediyê lê xistî gotî feylesûfek li vê dekê filan salê heta filan salê mayî û çik. Te çi yanî çi tiştê hebin dikanik bê wila wila yanî wila vê şer'ahanê de pêşberû dikin. Ev suretêk henin ji te dibêjî Google bê axir tehdîs kengî. Yanî te ana her al vê yekê lê binere û ji te dibêjî bê axir yanî te dî lê nû trimbêla min wê dikê û mana xwe ne gelkî kevn yanî eva ya. Ji te dibêjî 2019 de Oktober 2009 dest pê kiriye û ana suretê a ehdes jî ê 2000 û xuya ê 2019 July yanî ji te dibêjin bê ev suretê han ê kengî. Evaya ana tu kengî bixwaze ev Google Street dev jê berd tê vegerê cardî. Tê vegerê vê dekê. Te tu li vê dekê çi deynê dikare nas bike wê. Wê xerîta wê de wê wê harê pêş dike dikare çareyê de bigerişî. Ev fikra hanê me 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 dixwest ke me wî bêjin. Adet wa piştî ku deynê ana. Dixwazim deynim bê çiqas mesafet mesela neqeba London û Parîs de ye ya di neqeba Erbîl û Duhokê de ye ya di neqeba Qamişlo û Hesekê de ye. Sehal e, tê deynî li vê dekê wê ji te re bêje. Îca wê ji te re bêje bê tu bisikilêt bû çiqasî wext tişta biko tu bi seyarê hero çiqas tu bi trênê hero çiqas tu bi tayarê hero yani tu wana hema her. Ka ez ê yekê biceribînim mesela ez ê deynim firadan ez ê deynim ji mala xwe ji mala xwe ez herim Meselen ez ê deynim ana ez ê ez belkî ez vêna bigirim ez ê yekê divekim çêtir be ji bo ku serêtir be. Ez ê ana herim vê dekê cartî Google Map. Ev tiştê ez ana qal dikim tiştik li ser mobaylê jî çêdibe. Giş ser mobaylê jî çêdibe. Baş ez ê deynim Parîs feradan. Evam danî Parîs. Fransa. Carê divê mirov deqîq bin gelek navê bajara hene Parîs. London dor 200 bajarê heye dinyê di nava wana London yanî. Tu diyê vê hacirîn û wedekê navin navê London ji xwe re yanî li Avustralya jî gelek London hene li Amerîka jî hene. Bes bi kuna wana bajarên biçûçik in ne mezin in yanî. Fe divê mirov deqîq be wextê deynê Parîs a deyn London London UK yanî England ji bo zanibe tu qala bi te bi te dikî tu şaş nebin ne. Fe wextê me danî Parîs ji xwe teban xerîta Parîs pêş me dike bi tefasîlê nav çemê wê nav yanî bi Burj Eiffel û giştî pêş me re dike. Bes fî hal ki tu jêr bixeyo ez dixwazim malumata li ser bidim te ya sureta li binî bigere ana dake binî way suret gelek hene û gelek malumat ser vî bajarê han heye. Bes ge jêr bê kanî rê bidime direction bidime yanî taban wê rê bidime wê ji te re bêjî wê bêxeyo tu rê ji ku dixwazî. Ez karim jêr bêjim cê min jî malê ana lê nû min mal yanî ya ez karim jêr bêjim mesela ez bê wela na ez dixwazim ji Berlîn heta Parîs bê çiqas e yani. Fe dikare deynê mesela ji Berlîn deyn ji Berlîn Ava Berlîn Germany heta Parîs. Ne ji vir heta wir, ji cîk di heta cîk. Çê dibî yani. Çê ez karim jêr bê mesela kanî çiqas mesafet neqeba Helebê û Şamê de heye. Ne Qamişlê û Helebê ya Qamişlê û Şamê. Fe xeyratin giş xeyrat hene yani. Fe ana min eva date eva da min vê dikê ez min jêr bo Berlîn Germany heta Parîs. Ji min dibê xeyo vayê rê ev e eva rê wilo yê û heta dibê ana hinek kar ser rê heyî yani. Ênû Google exbarê yani ser exbarê sinahî heta şixul hebe bi rê de ya rê girtî bijî ji mirov dibêjî yani. Û ji te dibêjî dibê hekcana jê di rê hene mesela dibê tu di vir here tu di Leipzig here baş e ya tu Teyarê here saetek û 45 deqe. Heger tu Leipzig û tu va bajarê har û Frankfurt here heger tu daliyê tu di vir bê û tu di Belcîka here heta Parîs wê wilo be. Em qala ji Berlîn heta Parîs dikin ha. Qala ji Berlîn heta Parîs dikin hevayî. Fek ez karim jêr bêjim bê xeyo na êm ez dixwazim trimbêlê herim. Ez ê ji vê yekê ca xerat giş hene trimbêlê heye, trênê heye, meşê heye, bisikilêt heye û bi teyarê heye. Û ji xwe ku li hundirê bajêr de ji tarkê heta tarkê wê ji te re bêjî bê ka taksî jî yanî Uber ev Ubera derketî ya na. Pêş te dikî û dikare rast an Uber ji te de bi çi qasî jî yanî sera wê na jî ji te re dibêje. Û heta ana tu jêr bêjî bi public yanî bi basa ew bi trêna ew jî serê wê na ji me re dibêje. Fezva jî ji min dibêje dibê xeyo heger tu riya A2 ixtiyar bike ev a hanê Ev xeyara ki mufeddel yanî dibe bo 11 saeta te te bi xwe tu bi siyarê ji Berlîn here Parîs. Lakin ji te bê min e vayê rê bi rê de kar dikin di cî hene kar dikin lê yanî. Fe tu karî ca dûra her tefasîla ji te re wê ji te bê kîja wextî wê xelas be û ji te re dibêjî dibê çend kîlometre jî yanî 1000 kîlometre 1050 kîlometre. Neqewa Berlînê divê divê riya hanê re riya Belcîka re dihere. Bes tu di riya Leipzig û di riya Frankfurt dihere di vir di binî re dihere yanî nêzîkî ew Stuttgart wana tu di wir derbas bê wê rê wilo. Ev riya dî ew riya dî 11 saet û 55 deqe ev han riya yê ev esra şî ye. Pêş te dikê dibê çi ye? Ema eger tu meşê here meselen weştor baştir dibêj wê meşê Min ê bi çiqasî du roja sê roja tê birê dibînî. Ve tu meşê here ji te dibê 203 saeta wê betalê. Bi tu divêriye here. Bi tu bi bisikilêt here. Wê pêştekî jî bisikilêt jî ji te dibêjî dibê wê çiqasî wê wext ji te bo xwe heta dibikê wê yekê. Got tu bi trênê here wê car dê ji te bêje. Ana hîn lê digere bisikilêt lê nû dihesibîne. Google heta tişta dihesibîne bê çi kelem û rê yanî kî lê nû belkî car motor wê mesela heyî motor wê ev riyê serî ye tu nikare di wana bisikilêt baş û tu divê tu di riyê dir baş û lê nû memnû e. Îzalek baştir be. Ew jî divê tu 57 saet hatê tu kar bisikilêt here. Tu bi teyarê here ji Berlîn heta Parîs. Û dikare vê samanê şex münaseb ev sehm tu bedilîn tê bêje na ji Parîs heta Berlîn. Lê nû cana jê ne wek hevî ji vir ter wir ne wek tê ku pê wir yanî rê cana jê piçekî ixtilaf dike vê dê ne ser rêya çûn û hatinê cana. Vayê saetek û 45 deqe ditewile û akîd ana pêş te dike dibe ma tu dixwaz lê nû wek gava dim got applicationê Google متكامل inventory yani. Feşter bê tu dixwaze ji te metama jî hez bikin ya otêlê jî pê pê hez bikin yani çi ka te ji te dibêj bê çiqasî jî ana min eva ji te bê 147 yani pound li vê kê yani heyî şirketek. Yek de heyî mesela 3 saeta tê bitewil xuya yinkî intizar dikin bajarkî di waya erzantir çê dibe. Û dikare her ca tefasîl bêtir ji te şirkatê teyarana kişavê pêş te û esarê wana û dikare ji xwe re bihecizînî jî. Vaya wextê tu bixwaz teyarê here. Bixwaz trênê here. Bêjêr bêjî bi trênê çûyî yanî û ew jî rêyê gişî ji te bêje. Bi trênê be. Feyzen min e xeyalata kiştika dimero Google wextê tu cîkê here cîkî. Ev cêk min gor got ana ne şert e ji bajarkî heta bajarkî. Dikare ji tarkê heta tarkê. Yani ev dostum me ana Almanya ez bi qey xelk tiştek istimal dikin. Heta wextê te dî seyarê dajon yani ev Google Map datînin ser seyara xwe ji te dibêje dibê vêrî tê meşê tê vêrî meşê piştî 100 metrî tê bilef ser. Berê xelkê xerîte hebûn û ew atlas hebûn û çîk hebûn istimal dikin ji bo ji cîk herin cîkî. Ana bi rastî evaya yani Google Map ev muşkila hanê hel kirî bi şeklekî nihayî yani. û bi şeklekî yani gelekî mutaqaddim yani. ف trênê ji here başta dibêje dibê trênê key vê wextî derdikeve trênê key vî wextî derdikeve. Ana wextê ez wana dibêjim ez karim bêjim ana lê ew ji mir dibêje dibê ana tu pirsi bête ji Berlîn here Parîs. Ez karim jê bêjim na ez dipirsim ne ji bo ana. Ez dipirsim ji bo roja yekê mehê. Ya ji bo piştî 4 saetê ya sibe sibehê derkevin. و çaxî belkî معطيات بغير çaxî mesela trafik hebe yani açqa sêr hebe ya tune be hesabatê wilo ji bike. فev وقتك didim li vê dekê وقتك didim ممكن مختلف يعني. فev optionê han tim hene yani. و خيارات gelek henin option henin خيارات ji bo tu jî rê bêjî bê xeyo êm ez naxwazim diriyê bi pera derbas bim. Riyê Fransa mesela gelek ji wana bi peran û buhan yani. ف tu naxwazim. Mesela vir London tijviya li London han aliyê London de dinîvê London منطقة kêjir bi London conjunction charge. Yani منطقة نيفي ويست مرو دور درباس سيارة دبي مرو قرار نبلاش 15 باوند مرو دستي فتكاري جير بيش بخيو مدور النب يعني تبي avoid toys يعني الريا بيش مك ري ايه بلاش نه ايه بحق فانا قشتك دي اوبشنات حتى وقت مجبور قلت قلت موبايل كارتيني فهو او خيراتي هان تمهنه. فانا وقتيت بوست كود داتيني هات عنوان كده داتيني اشترت بيجي جولتي انا يعني بس كنت هر خياراتها كاريج بيج ناقص نجبو انا برسم استخوازم سبه هرم مطار زي يعني تشلو هرم وچاغي بلكي وچاغي ترين مثلا شف بتنا بين ترين سكني بين وي خيارها هان نادت يعني يا باص يا ولو في شكل يعني. ف اف خيارات هان كشتك تم متوفرا ابلكيشن جوجل وهذا ابلكيشن جوجل ابل شي يعني او جربي مابس ويا جربي مابس. فأو خياراتي هاني كشتك هنن. قلت بوست كودا ديني يعني يات عنوان مالي بالضبط ديني رقمها خاني ديني واشتر تجربتك بودك بالضبط واشتر بيج بيجاتي جاتي يعني تبسكيتها او تمشيها او تجلو تم بيشترك او ترمي يعني. خياراتي هان كشتك هنن. وفي كده دي وقتي مجبور قوم جو انا مروت الخيارات نرفش كارجي بنا خيو كاني بس ريبش مت باصات هني باصات هني مر بيج بيج شلو باصات. Ya ez ê çilo bi subway yanî trêna bin erdê re herim ya ez ê çilo trêna ser erdê re herim yanî. 5-6 mesela London 5-6 şeklê trêna hene yanî ne yek tenê heyî yanî. Tedî ew metro cerdê underground û overground heyî û trênê dî jî hene neyna adî jî hene sê çar şeklê trêna hene. Sefîne heyî tê carê min ji tarakê dire tarakê û taksî hene û gelek terîqe hene. Fe ew giş xeyarat in. Û heta wextê wextê tu dixwazî jî wî wextê jî dikare xeyaratê xwe piştik tim vir details hene tefasîl pêş mero dike Google Map. Ez ê ana cardî stop sharing bikim piçkî gelî temaşevana ez ê binerim eger pirs mirsin hebin dûra ez ê berdewam bikim vê fikra dî yanî. Ev eva dî min ji wer xwest ji wer qelayê nav mehvayî. Ev aya Google Map û eva di ev eva hanê ev Maps a Apple wa gelkî xurt ji bo seyareyê bi rastî ana li Ewropa yani wextê em dirin ana Almanya em enwana dostê xwe yek datînin em dixwazin herê lê bavê ey hem ez enwana mala wî nadeynim û ji vê dekê wê bibe şare bi şare ew rê bi rê û ne ji kesî tu dipirsin tişkî yani rastî gelkî hêjayî ye. Yani bes tu deynê yani tu postcode deynê çê dibe tu enwanê deynê çê dibe û dûra xeyarat vêkê yani option vêkê bes li binî heye ev bû em dixwazin wer bêjin. Hûn carê berê gitil jêr bê go, berê jêr bê enter yani. Gitil jêr bê jî bi option, wê ji te re bêje wê bê. Tu dixwaze ana ya te sibe dipirse, ferq dike. Ana mesela bas carna jê disekinin saet mesela işte saet 12 kêm dibin ya disekinin ya tune ne yani. Ferq dike evana giştik optionin yani. Ev ana tiştek piçkî wilo dihatin bîra min bi rastî tiştin henin yani nayên bîra min jî. Bes optionê git bala we de Google wana berê hesabê nakirine wê helbet hebin. Helbet wê hebin. Fe git bipirsê wê derkevin. Cebnanim heger pirsin hebin hinek Hafız derbas bû gelek silav roj evîn silav belkî silavê germ ji wan piştikare Xurşîd Dilşa Abdulxan لو سمحت سلاف وريز ماموستا ما هو الفرق بين الايميلات Gmail Outlook Hotmail and Yahoo؟ خوامە دلشا gelek silav pirsek xweş e walla xwame dibê çi ferq neqeba ew îmêlatê şirkatê cidayî neqeba email يعني فكرة email electronic mail يعني البريد الالكتروني انه مكتوب كي بشي نجي او مكتوبه هان اونلاين يعني مباشر سريع بوجودك يعني ميزات هنا قال لك يعني البريد تقليدي لانه كده بتكار استلام بك نوع وقت المالي وزود الرود كار attach مرفقات اجي بيرشيك يعني جدايات نقبة ونادي انه اف شركاتي هاني ايميل تقدمين في خدمتها في service هاني قدمين جملتره نفسها شركتي شركة مختلفة. ف Gmail ا جوجل بيقولوا ناوينا Gmail شركتها جوجل خدمتك تقدمين كسي دنيا اشتكاري ودبيجي بيه خدمتها هان بلاشي وفعلا بالنسبة جمال وقت كم Gmail كارتين بلاشي لكن تكارب برا بدش بوق ميزات اضافه يعني ايه شركاتها وانا جبو نابي يعني at Gmail.com ب at شركاتها يعني نابي مثلا بيف مثلا ناف paytv.com يعني paytv.org تكاري Gmail في خدمة اشتراك يعني وقت جوا شاغي بيت بكر يا قلت صندوق اخر فرترك ف او Gmail Hotmail و Outlook او انا اي مايكروسوفت Hotmail و Outlook او نافن يعني او علامه تجاريه يعني ايه شركتك دي يعني. Yahoo Mail إيه شركتها ياهو شركتك اوجي محرك بحث بري قلكي مشهور وانا نما ولو قلكي جوجل وانا تغطيه سركري لكن هيجي انا الولاتنا قلكي مشهور مثلا اليابان قلكي مشهور ياهو اوروبا بعد باجار ولاتنا قلكي مشهور يعني. Ew ê birî de îna ew servisa han, ew xidmeta hanê ya hoşdar diqedîne. Wiha keza mesela iCloud û ew jî emailê wan hene, ew jî diqedînin yani Apple wan ew jî emaila diqedînin. Û wextê şirketê xas ê te xas hebe yani tu mewzif bi şirketkê de mewqekî te elektronî hebe ew mewqeyê hanê jî ya tu di camiakê mewzif ya di medresakê de ya di kolejkê de ya heta ey şirkak tîcarê de mesela ew jî emailê xas ê wana hene. Yani ana êm ez mewzifim di belediya Camden de a London email em heyî navê me abdulghani.leyli@camden.gov.uk at piştî at tim navê şirketê yî berî at navê şexs e email tim at tê de heyî. Ew jî ez di kolejkê de jî dersa didim Mary Ward vir di Central London de yî. Fe emaila min wêna jî heyî wêna jî email dayî me ew noqteyê ez kar dikim şixul bi wana re divê ez av şixul emaila bişînim. Çênabe ez Gmaila xwe yê şexsî bişînim. Ev tiştin taban profesyonel in yani. Lakin evana şirkatê muxtelif in, cidaya wana in û şirkatê muxtelif in. Wek wextê tu bixwaze ji xwe re trimbêlkê Toyota bikire ya bixwaze trimbêlkê Mercedes bikire ya fe trimbêl trimbêl e lê şirkatê vê xidmetê ji te dikin muxtelif in. Wek tenê esarê wana, xedematê wana û mezayê wana nêzîkî hevdûn in lê ne wek hevdûn in carê. Yani piçkî şiklê wana carê muxtelif in. Lakin bi kîjan bi madal te emaila mecanî çêkiriye ve dikare yani iştirakê ji xwe çêkê wana pişt dikarî. Em dê mecanî ne lê ino wana fêdê ji me dikin data tel dirin cem wana û bi talî mewqeyê wana istimal dikin û bi talî tu emeliyên û tu iştirakatê xwe internetê de hinek ji wa perê han dirin ji wana. Em emeliyên ne belaş yani bi heqîqetê belaş tune yani. Lakin ev servisa hanê merov istimal dike merov bê qey belaş û baş in yani. Lakin gelkî her profesyonel tişxwer mesela yani şirketkê çêkî ya mehelkê çêkî ya supermarket yani çi be û meahedkî ew tişkî wî çaxî profesyonelî divê tu emaila te a wê şirketê û mewzifê te yê te re tu ku mudîr û mewzif û mamoste û ustaz û emal û wana giştik emailê wana a wê şirketê hebe. Ama ev emailek xwe me dilşa qal kirin yani Outlook û Hotmail yek in ê şirketa Microsoft. Gmail a Google, Yahoo Mail a Yahoo'yê û iCloud a Apple a şirketa Apple û şirkatê di gelek şirkatê di jî hene û her wiha şirkatê xas jî hene. Û pera jî yani belaş kare wextê iştirakê çê dike pê du deqin tê malumatê xwe deyne û emailê ji te çêkin yani. Tê passworda xwe bidê, tê navê xwe, telefona xwe bidê wana pirs pirs dikin yani cinsê yekî zilam e emrê te çi qas yani hinek hene ne rast jî dibêjin lakin te vê xidmetê dide. Piştî bide te ca dikare wê emaila hanê tewasilê bi xelkê bikî, emaila ji wana re bişînî û istimal bikî. û pirs piçkî kwîr bike hinek tefasilên dijî hene lakin ez nizanim ne wext münasib bina. Yani mesela ev ana em qal dikin xwe dilşa ev giş em qala newek email dikin em jêr bi web mail. A derbas dibe mewqeyê Gmail tu emaila xwe pêk tînî. Derbas dibe mewqeyê Outlook tu emaila xwe pêk tînî. Bes email ke kes ehed xedematê internet reîsî jî heyî email ew ya çê dibit ne di web de bijî û tu yani va beramcê ê emailê hene. Minha Outlook bi xwe Microsoft Outlook bernamecekê a emailê te tînî cem te. Beynama webmail emailê mirov li Google yani ez email ke ji te bişînim tu email ke ji bir bişînî bi netîcê ew data han ew suretê han ew nasê em ji dûr dişînin بالاصل امريكا اه مش واتش بس وقت em ne webmail kar bînin û çaxî emailê em dadikevin ser yani milefkî medğût ser komputerê me. Ew şirket be wek ana gimşter got mesela ez mewzifim di belediyê de servera belediyê heye emailatê me giştik. Mecbûr bin lê ji bo data protection û himayet beyanat û qewanîn Ewropiyan gelekî mueqed in. Di warê han de divê data a wê dekê. Ana ê wextê ez emailkê bişînim ji tlabê xwe re ya wilo ez yani asla memnû ye ez emaila xwe şexsî bişînim. إضافة إنه إنه polite يعني بس ممنوع شيء قانونا ممنوع يعني لذلك لأنه أو data هان في محفوظ بالجم وانا. وقت ما عبد الباقي في control وقت ساعتك باص ود دقائق سركت از بقي تني ساعات تجيب منه براي نايف تشولو لكي ياسمين وفل وخش وكشف. سر عبد الباقي سر كنترولي تجمر بيجي سر خاص شي وقت مشكلة هبة من ساعة بياج بوز عجلك واجمر بي اوكي ساعة تقول كويس قلت تسفاس كم ماني دباشي قال لي عزيزو وهفالا ازي هرم قال انا خلقاتي كالندر ماشي مشاركة بكم جانش كلام ورا بس 5 دقائق برسي وجهة حاضر بكم. باي باشي اف ما قلت في درباس بو دقورزيك مرزيكات بقرون قال لك تشتي جوجل ماب وانا ببينين يعني قال كيف داينا ازي هرم نه نقطة وجاتي وانا امي هرم اجا تكوين جرب كالندر روزنامه بلكي كردي جاي جرب سال مشي أبا هاني أنا إما باش كارتين براسي لأنه قال كي لازم دبج مرة إيش بو تسكتول شيك يعني جدولات مواعيد شيك يعني أنا درس هذا دم قال لك درسي أونلاين. فش بو نكارم حر روجي از بان طلابي خوكم وجوانار بي فلان ساعتي درباس من فلان ساعتي سوى بي فلان ساعتي از جدولي كورس اشتكي حتى ششمة. فمثلا تشلو تشكي ولوبك يعني. او جماعة كتاب مثلا معدي تختارها بتكارش قدين فلان روجي معدي تختارها فلان روجي معدي دي انا خاصة اوروبا قال لك مثلا يعني راستي يعني سريش مروش بيراتك فدفيت شخور مواعيدك وكشتكادين اما برنامجك تاها سفرك تاها بالشك تاها تكاري فينا تكالين درتين. وجانا شيء بريك ايميل شترتين لقاء بن موعد مش برقف جوجل تخيت تكالين ترى انا ابهان امني شخصيه بس جز اقوي كار بيش وكم بين فايك شتك مثلا تاقرتي حتى ما هي بيجي تي باشا از انا مثلا مثال كي جوار بيجن بس لانه بتشكي تشتنو له متقدم حط قال لك متقدم تيتان اف تطبيقات مقالة ونات كين كشتك قال كي سهل هساني فكرة ولو سهلة يعني كيف جير لازم بكار موعد كدين والله حفتي ابي ساعتي قصده موعدين تختار هي مثلا تختار ادرانا يا تختار مستشفى يا في شكل كارش خور دين تيت ودورا بري ساعات كي كار بين بيراتا يا شر جالس من ايميل اشتر بشين يا حتى كار موبايل تخين يا ضو بده يا فقال لك تشتي هني ايه دي دي عينات تبين يا مثلا عيد ميلاد هفالي تبن دوسي تبن شبوت جاري تشبيرانك بري وين بسيرو جاكار حفتي كيش بوت بدي كيش ورك فانا قشتك خياراتي كالندر تيده. انا تشلو يكي تشيك تم في تطبيقات جوجل قشت شبن هدو بقولوا مرو بيكيت كار بكي ديجيكش انا فر فيروجيد مثلا ايرو روجا سي هي بدك ساعات يعني ساعات بساعات بيش تتكي تكاري مثلا ساعتها اول موعد تبكير هي ساعتها دوا موعد تبكير هي مثلا تشتكي ببرمجي وتكاري بك روج بروج من انا اف هان روجا بستحشتم هي روجا بستنو اف ايرو فايرو مواعيد متنبون او من لانه امني شخصيه فتي انا عادد هناك تشتهبون بالنسبه مثلا اني بيرام يعني وتكارد ضد ايميل شيء حتى وقت. Ava diva dibe meselen sibena disibe serê nehê serê salê vay bê nûyir etleyê û şta dibê etleyê û şiklî. Tê çilo mewidkî ji xwe çêkê tê here ewel şî berî gizi bê zen me got rob roj heye bes dikarin lêxînin li vê dekê bi rastî. A li vir dikare bike teqwîm bibe a mehê a bi meha yanî. Dikare jêr bêje bêxeyo a meha pêş min ne a bi roja yanî. Şiklê wê nate biqeyivîn yanî. Û dikare bike a saeta û dikare bike a sala û dikare bike a heftiya û dikare yanî şiklê na tim bixeyirîn di vê yekê. Min ana evaya a heftîkê pêş min kirî ka li vê qursî ka hat lê binerin. Taban ji te dibê îro çi yî jî. Li vê yekê diveke hevayê ji te dibê tu a roja dixwaze yanî şiklê teqwîma te ya tu a heftiya dixwaze ya a meha ya a ya a çikê û heyî a du heftiya jî ew bi îngilîzî jê dibê fortnightly yanî navek wêna heye a nîv mehê yanî bi erebî tune ew tişta halî. Û a heft roja heyî yanî dê cana jê meselen week ne heft ron yanî. Muhim ew qerata hanê giştik hene. Meselen git bixwaze a mehê me cebê monthly ew şehrê yani teqwîm bi şehrê. Min ana eva han mehek sax pêş min kirî. A meha December giş pêş min kirî. Çima weîdê me tê de hebûn vir di wê de vay tê danîne vê. Lê nov a vê mehê gişî vê meha han. Taban dikare jêr bi kana meha bi dû de meha bi dû de yani her veger wê meha bi dijî dide. Meha bi dû de heval vê yekê meselen عيد ميلاد yekî heye, vayê عيد الأم heye, vayê meselen Easter heye, bedekî vê şeklê han hinek vana hinek dilabê min ê kevn hebûn cana jê xwe عيد ميلاد wana hin tê de yî vê şeklê. Avaya ana ev me got ev a monthly a şehrî yani teqwîmê şehrî. Şiklê teqwîmê li vir dixîne dibe ki a weekly wê bibe wilo vî şiklî çi. Bû ana yani lêno mesela vaya lehdê şemê roja siyemê roja têzen a heftîkê pêş te. A heftîkê pêş te şiklî. Siyemê wê mehê عفوا kusur afû ev aya xuyayê a rojê. A vê rojê saet bi saet. 24 saeta te vê saetê mewdê min virê. Vê saetê mewdê min dikarim mewdê xwe ji dikarim tefasilê hêna û dikarim cedwelê. Ez ana qala cedwelê ka bikim. Ev a day a rojan rojê. Em ê herin bo a weekly. Ev weekly ana weekly. Ama min ava wal madal vir week derket week yani heftî fa a heftî ke sax pêş min ne wek ame. û a salê jî werha a rojê jî ev ava Ana em bêjin mesela rûniştinek me heye roja di duwê me roja sebtê di duwê me. Felê niftir saet 11 rûniştinek me heye a Peyv TV bi kadrê xwe re bi muziya xwe re bi mudîrê xwe re bi ez lê nû berê min grûp çêkiriye min grûp ji wan çêkiriye û ez ana wê naçe lê niftir em ê hevdû bibînin online mesela. يعني مقارن بين او مثلا او meeting او اجتماع هان او رونشنا هان او يعني جفينا هان بلاقة حر حفتيبي يا حر مهبي يا حر روجا السبتة ددواج ما في شكل يعني. فوانا قشتك او خيراتي هان قشتك شيء اللي نفترض ما جو بلاقة روجا بدوي هي روجا سبتي فردا ساعات 11 سبهي امي فزي فيديكي روجا دوي هي فاي ساعت 11 کانی هوای 12 پێزنکی بکر. هەر شورتە وەک من گوتم ez dibêjim ew karê han ev karê ana dikim giştikî mirov karê ew ya saet 11 hûn bînin saeta saet 11 roja duwê mehê roja duwê mehê ev saet 11 îzen ev hanê. Taban yani hey cüz'e l-sa'a jî ye. Saat îzin saat 10:30 heta 11:30 feradan em ê jê re bêjin ev îctîma me hê bêk. Îzin tu neh lê dixînî ji te re derdikeve. Bê navê wîna çi ye? Ê jêr deynê bê meselen peyv peyvî rûniştina îctîma a peyv TV. Bila bîrayîna te bîne ya bila pirsa ji wan bike ya bila e-maila ji wana kesê tê wana dawa bike ji te dibêje. Ev mîtîna han li kû de kê yî? Hege ana ev tewira min e rasen dibe Google Meet. Google Meet wê ji wana re bişîne. Wê ji wana re bişîne. Gelê hevalê min î Peyv TV ez ê tecrübê çêkim yanî dûra ez ê bila xwe bikim yanî qusûrê efû bikin ez divê ez tecrübakê çêkim. Ve ez ê ji wana re bêxim ew min e va di Google de ye. Û li vê dikê ez ê ji bêjim bê kî wê bê hazir bikin. Û ez karim milefkî ji deynim ê cenda me bê çi, mê qala çi bikin. Û ez karim vîdeokê ji deynim bê mê qala bê mewduan. Ez karim milefkî ji wana re yanî karim mesela heger ders bê ez karim temarîna ji wana re ji wana re bişînim. Fî hal mesela tulab bin yani. Ew cedwel el-amal ew vî şeklî han. Ana ev xeratê han kiştik hene. فإذا أول شيء تي عنوانها وين دين بينا بينا شيء طبعا بكار بلغات دي بين اجتماع. Komputerê me xwedê çek dike qetî dibêje ez bo xwedê ez nivîsînim xwe nelîn û ez îctîma وقت بشكل لأن الكمبيوتر ما ez vê muşkila dî Baş e kengî roja sebtê dî wê mehê saet me got 10:30 bes dikare bixeyrîn vê kêm yani jêr bê ana ji saet 11 ji saet 11 mesela heta saet baş saet 11 saet 11 xerat kiştik yani saet 11 heta 12 ew heta 2 ew rokê sax bû yani. û heger ew îctîmaa hinek di welat nî dide bin mesela ana xwe me Amerîkayê بس كارم بهال وقت بغير اوتوماتيكي ايميل جير هر سر وقت نيويورك يعني نيويورك او بوسطن او كده كيف يعني او بالياكل موسكو او هوليري فكاروي جوجل وجبر خو وقت يعني بالضبط يعني. ودورا انا وجه مبرسو باب اجتماع هان جاركي تاني يا مكرر يعني بكرر مثلا حر مهكي جاركي حر بازروجا يا حر سبتا سيسياج يا حر سبتا أول جماعة سيسيا خيارات الهائل برتها الحقيقة يعني. لذلك يعني إضافة يعني add guest يعني الضيوف يعني المدعوين يعني. فتلذيك دين أنا إم لأنه group مبري تشيكري وأجي تشيكا من دي أقد فقصدين بيف TV لأنه بري هاواي بيف TV group وسلفا نافي اشتكاهر هاواي لانه بري ايميل اشتكار شاندي ففاي مثلا عاد باقي دي هي ودكتور محمود وخامه فدواي وماموستا ابراهيم يوسف وخامه نجاح وخامه يسراي وفانا اشتك سلفا وايميل جوانار هرو بواي نشتك ما هي جفينك ما هي رجعت ما هي ساعات ياسده حتى ساعات واسطه او ايميل هاني وهر كالندر وانا دورا تشتك جيرنا او ايميل جي وانا وهر كالندر وانا بس والورخين ويراسن ببين طبعا تي قارب بيجي بتم مدير يعني تاو دعوه كرني ياس قارب مثلا قاعد باقي يا دكتور محمود او مدير بيا مثلا باقي اي وينا دعوه كر اس كارم خبكم انه از معزوبان هون ميفان او اس كارم بهلم دو معزوبان بن قش معزوبان بن يك ميفان بن يعني او شيء كشتك اوبشن خيارات فالبيك يعني. Fe انه grûp berê heyî fe rasan jêr ez ê jêr bê dûra bi hifiz havayê hifiz wê ana ji min bêjî wê bêjî e-mailê ji wan re bişînim yani. Vir pirskê ji min dike dibê tu dixwaze ew ê te navê wana danî li vê dekê yanî wextê lê min bes êm danî Peyv TV grûpa Peyv TV kişat lê min berê wextê me hefizandin navê wana wan gotî evaya grûp bike yanî wana axir mamoste bi tlabê te yî sefkê hebin tê navê wan kişat têxin navê ew jêr dibê lê bilê fem selefen grûp çêkir yanî dibê tu dixwazî e-maila ji wana re bişînim. Ji bo we bizekirînim ya tu dixwazî selefen vî mew'idê han bihefizînim di roznama wa de. Ez ê bê erê bişîn û bihefizî di roznama wa de. Lê min tecrübeyê çêdikim wan min nake ne mişkilê ez ê dûra karim nexwe çêbikim. Ez ê jê bêj wana bişîn. Ana ew wana nehewce tişkî bikin. Ew ana hinek ji we bes alîkariyê ji min bikin ji min bêjin li çika xwe binerin hûn ê binerin givayê Îctîmaa ketiyê dê a Peyv TV Îctîmaa Peyv TV saet 11 va avahî hazir e lêrekî. Ana ê wana wê çilo bikin îcar? Tê çilo bike heta divê îctîmaan hazir bibe meselen bavê ey he. Tê çilo bike. Tê here Google ez ê ana pêş dekim tê here Google havayê tê here ji xwe heta ser mobayla xwe jî ha. Tê here nih Google û tê here di Google ew neh nuqteyê min ji we re qal dikim. Û got here rozname ew et-teqwîm ew ez nizanim walla bê bi elmanî navê na çi ye. Bes bi îngilîzî navê na kalînder. Fe gotin hilêxînê meselen bavê ey hem ya xwe fedwa ya êkana hinek ji wana heger li me guhdarî dikin. Hûn got here kalîndera xwe tê bibînê avayê roja sebtê roja sebtê va civînik heye. Min e baştir bê hinek henin wê distî min çi kalender nî tu îman wê bînî bîra te ne mişkilê ya waya. Avayê ştê me elbê dikî. Te bavê ê hemû tê terre a xwe bes te li helbêna şîna han te li îctîmaê xîni tê selefen derba wê ji te bi pirs kî hewlo ji te bike wê ji te bê min e wê kamêre ve biha tê jêr bê ella û em muwafiq. Dibê min e wê dengê te her kesî wê kamêre ve bi heger yanî bes ev ev han vê pirsê her dikî yanî. Lê nû wextê tu li îctîmaê dixînî tê xelkê bibînî û xelk te bibînin fe belkî mesela hinek hene ferdan ê xwe dihecibînin ya yanî xisûsiyatek hebe yanî. Fe Google dixwaze bê vê tijêr bê muwafiq. Fe tijêr bê ez muwafiq wê rast ca derbas bi îctîmaê. Çê dibe ki berî wê naj derbas min vay tembî ji min re hat jî bê wa îctîmaê ca te. Fe wê selefen derbas bi îctîmaê nema ne lazim ne tatbiqata daxînî û ne ter Zoom û ne tu link û ne çîk wana giştik nema lazim. Gişt ne lazim. Her wiha ev îctîmaa hanê fi hal ki ders bin mesela dawa tlabê xwe dike û ev tlabê te mesela her 15 roja muhadara te bana re ya her heftîk ya her rojê ya ew xeyratê han giştik ana dibê vê dekê îca avayê min eqrak lê xist xeyarat vebûn heval vê dekê. Ez dikarim vê dekê jêr bêjê dibê kengî û her roj ya çiqasî belam kerer be ya her meh be ya her heftiya sisiya ji me xeyaratin hel dike. Xeyaratin hel. Û wextê tu dûra hinka dijî muzifkî nehat yani ya tillabik nehat sefate. Li vir ji te dipirsi dibê ev êk nehatî jî ez wîna jî tev va mew'îdê han kim yana ya ji yê pêşî dijî tev lêkim ya ji vir û ha û pê ve ev xeyratê han giştik taban hene. Kengî tembîh ke ji war bişîne ceres ji wan re lêxîne ya îtisalê war ya e-mailê ji wan re bişîne. Kê ev han dawe kirî yani. Û vê dekê jî description tewsîfatê wê yani ev îctîmaa han ji bo çi ye? Ve tu ji wan re bêjî ev îctîmaa han mesela ji bo em qala roja mesela sê mehê ewilî pêşî ji karê me yî sala bê de em ê binerin bê çi texyîr wê têxin beramcê xwe diyar. Avaya giştik de xeyratê wêna denizin tê mulahazatê xwe li vir deyne û qat û ana giştik vêkên. Tu kar biner wê kiriya wexт baş jî heta trafîk hebe xeyrat gelek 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 vêkî. Ak min dixwest bêtir wilo ji ber çî bikim lê min wextê ku grûp hebe rast em di navê wana de tînin û dikare selefen jî Google Meet video wê notification ew tembîhê ji wana re here ji bo ku wê te bibînin. Êm ez gelkî pê kar tînim gelkî xweş e lê ino carna jê ji bo wextê ez dersa didim tên ez sefê vedikim mesela berê rewek saet mesela dersam saet 10 ez war bê saet 9:45 deqe. Carna jê 5 deqa diaxirim mesela ya bi rê de ma xwe dersam wê saet 10 dest pê bike yani. Ez dirim ku va طلاب ji xwe re bi hevdû tiştaxilin wek eno eynî xurfa sefê ye û طلاب ji xwe bi hevdû tiştaxilin çê dike wê de ez dirim sibaha bi xêr be wê de û ca heta bi saet 10 em ders dersa xwe dikin. Yani سهل kirî şewil gelkî سهل e. فأنا مثلا ez vaj birayê me Abdulbaqî belkî min guhdarî dike em karin mesela في حال اجتماعات me hebin her me hebin mesela ê peyv TV بس خيارك تاني براسي دو دقة تاني جماعة الفلسطين يعني وجات كاره أنا حتى صالة بيك اشتكي طبعا كنجي بتكار بغيرين تكار بغيرين يا تكار لغوبك يعني تكار لغوبك أنا ماشي لغوش بك مثلا لأنه فلسطين تجربة كتير يعني فايا شيء فأنا بين فيديكي فهيك من الزر اليميني تبع من خست يعني. فاشتد بيت تقدر باز باجتماعي انا مثلا والواني الوانجي يعني يعني مثلا اجتماعات بيف تي في مثلا اشتكى شين تشيكن تقول لون هنا شين يعني يا ايه عائلي بن يا ايه محاضراتها بن يا ايه شغل بن ايه مزبونه بن ايه مثلا تكارج كي وانا قلت كارج بديليت بحذف فين يعني بحذف فين بحذف فين في طبعا وجه مبرسو بيت نما تخوز الاجتماع تشيكن جربي نعم بايش بيت متأكد بحذف فين يعني. فما جربش إني بخيو أفهاني أنا أمي في اجتماع هاني بحث فيه. فاجتماع هاني بحث فيه. نعم لازم اجتماع. واجتد بيت متأكدة اجتماع هان بحث ما از ايميل كجوار بشينم اجوانار بيجن باجتماع حذف وي أنا از بقي باعتبار تجربة هو يعني إذا جربتون يعني يقول دايما جوال نار وأنا يعني جربين اخي بحذفين هو طبعا تكارج وأنا بيجي بغيري يا روج غيري يا غيري اجتماع غيري هو محذف أنا ده داك شو المعنى از دجي از فكرم جاردي از فكرم هجر برسن ولو سريع هبن ودور كان ستوب شيرينج. شفانگه دو گلک یوار باش سلاوريس او برنامج انا مش ورقه انا كنا هنا كالندر التقويم. او ياشي طبعا اما مقاله جوجل ذكر لكن اي موبايل او انا اشتكى يعني. وانا طوريني قال لك كاريش خور جروب كي تشيكتم او جرب سكيجوال جدولي يعني فكره جدولي دي فكره ما تشخور ايميل يعني موعد كي تبي والله موعدي متختوري رانا على هفتيا بي ساعتي عزدي بري وأنا بساعات كي بين بيراني جاري كاري دتشتابي دروجا بري وأنا بدروجا بين بيراته بري وأنا بساعات كي بين يعني بيراينا اول بيراينا تتوا يا عيد ميلاد اخبار كتابة تدين وحرصال وتجربة حرصال بري بحفتي بيش مربيش تشكي تعويده جاركي تدوا امرو تشي ديكي تعويده دورا تشي دورا تعويده سريعا او بالنسبه كالندر انا ببرسان الفيديكي و يعني نقطة رجعي ازور بيش او تشلو جروب هاتشيك او تشلو جروب هاتشيك كان اسمه فيديكي فرس فيديكي هل يدعم اللغة العربية؟ طبعا عبد الخالق طبعا يدعم اللغة العربية ويدعم اللغة الكردية يعني لأنه تكست تشدين تدين ابي جوجل حمل لغات الدعم ومنها كرديجي يعني. لأنه إضافة يعني ميتينج أو حدث تدينه برنامج جاينا اشتكاش قدين. Pirsin di tune bin ez ê herim nuqtakê pêş. A dî min dixwest ji wer bêjim îro a dî min dixwest ji wer bêjim îro ez ê ev nabikim ana ji bo ku me nelebikîn. Min digot ew contact heye yanî cihat el-îtîsal contact cihat el-îtîsal. Tamam ez ê ana muşarekê bikim cardî kanî muşareke dişaşe vayê. Ez ê herim cardî kalînder ne kalînder neh nuqtê xwe yanî Google application tatbîqat Google tatbîqat Google application avayê. Vê dikê ewaya min qal kir kalînder المواعيد جدولة المواعيد gelekî muhim e û me qala Google xeratê Google kir hinkî îro. Ma bû ev min dixwest ji we bêjim ev cihat el-îtîsal cihat el-îtîsal. Evaya jî bi rastî gelekî muhim e. Ez ê car wilo biçkî efkarê na ji we bêjim yani. Lê nû ana min eva hinek hene hîn 2013 de 2012 de hîn em li welat bûn. Mesela e-mailatê xwe hîn ê طلابê me hinek hebûn û nuqtê me li camia û evê me yê cemiyê malumatiyê wa hin qebelan wana xwedê hinek min navê wana ji bîra ji kirin hîn giştik li cem min lê nû mistîrat kiribûn yani. Fe cihat el-îtîsal çi yê ev cihat el-îtîsal ev kesê te tewasul bi wana kir. Yani siwan te e-mailek jêr şand, telefonek jêr vekir, te mesajek jêr şand, te yani SMS şand, te heta pêr ştaxilî be yani ew te yani online ştaxilî be giştik dikevin dikeve fi cihat îtîsal de. Ew yani telefona wana tehfizan dibe. Yani siwan yani ana min eva evê han reqema wî na heye mesela eva haya ew e-maila wa heye bi şeklî han. Hinek ji wana kevnin. Va birayê me Elbaqî mesela li vê dekê zû avayê. Birayê me Elbaqî mesela avayê avê manî avayê e-maila wî navayê telefona wî nam dananî li vir de. Mesela evê dir mesela vayê navê bajêr jî danî ji bo bê bîra min bî û gundek li vê de divê berê carek lê dişixulî. Fe yani hinek hene min eva Ebû Raed hevalkê min e hevalê min delal e silav gelek jê re li Amûdê bû mesela kar dikir yani. Dênes mozeft istiqbal bû ney bir carê nav wilo da jî bû bê bîra min bikon cî kir yani. المهم evana mesela vayî 2012 de hîn manîn. Wextê berî ez bisafirim bi rastî rabû ew data xwe yê mobaylê xwe yê kevn û ê tiştê xwe kiştik. Heta ê mobaylê jî tên dikevin Google ê mobayla jî ê mobayla jî. Ve êm ez dibeqe ana ê 10-15 sala jî belkî li cem me hene yani. E-mailê ê xelkê kiştika li cem me hene. Ak min dixwest ji wer bêjim dikarê li vir jêr bê label. Navê na Google kirî label bi rastî. Kirî label li vê dekê. Label yani grup. Mesela tê grupkê çêkê ana min avayê ev grupa me Peyv TV ne heftê de. Peyv TV ava ne heftê de. Ez karim ana vekim hinka dê îdafe bikim ya hinka jê kêm bikim. Ya bi xeyrîn ya enwana xwe xeyran ya e-maila xwe xeyran navê xwe xeyran ne gelkî mişkilê ye. Kazê li vê labela hanê xînî. Hevalê hevalê me ê ana müşterekin vê grupa hanê. Ve ana ev grupa han çi fêdayê heye çima em grup çê çima em ev labela han çêkin. Lê em ez bixwazim e-mailkê bişînim ji gişare zêdeynim bes peyv bes zêdeynim tu peyv wê ji gişare her. Ez bixwazim em evkî çêkim îctimakê çêkim ne hewce navê gişa bikarim yeko yeko. Ez rasta navê grup tenê deynim. Ez bixwazim mesela melefkî müşareke bikim bo ana re tişkî müşterek bo ana re çêkim di Google Drive de mesela. Ez ê rasan peyv tenê deynim wê kiştikar her. Ez bixwazim suretek hebe bixwazim müşareke war bê li vîna binerin ya e-mailek hebe ya tiştek hebe. Xelas madal min grup çêkiriye di kontaktê navê grup kirî Peyv TV. Ew mosteyek dersa didim ana ez datînim mesela sefa ewil sefa didwa mesela طلابê Word, طلابê Excel, طلابê vî feslê, طلابê feslê bê ez gişî dikim grup, grup, grup. Ew grupê han dûra xelas carkê te kir lê bide. Ana te çilo grupkê çêk. Te çilo grupkê çêk. Te her vêdekî carî tim plus, tim create, tim zaid wê kê yani tiştê. Te her create contact avayî. Ew create group. Te lê dixînî. Vaya ana wextê yek tirşta gelî tê çilo navê îna bihefizîn navê şexskî tê bihefizîn. Tê cihak tisal çekî. Ema ez bixwaz grûpê çêkî berê ava li vê dekî li binî navê ne lê bila waya. Ava zada dî ava dî. Bes evaya divê bi rastî divê bê bîra we. Fedvir ana bê ka bê navê lê bilê tê bike çi mesela em ê bikin peyv di do peyv TV di do peyv TV ne çêk ava çêbû peyv TV di do çêbû avayê vayê avayê Wext nemane. Ca li vê dekê hevay valayî tê ca tê li vê yekê jêr bê tevlêk tê jêr bê ka xelkê tev peyv tînê. Neh here ey cihat salê xwe ê berê her jor ava li jor vê dekê vê dekê hal vê yekê her ez ê ana bes kî dima ji wana ew heta tu behs çêk li vê yekê tu deynê meselen wê derkeve. Ava. Vay. Doktor vat bê berê di berê di vay هواي مثلا عبد الباقي ندخم درد ورا بس بين دقات بين ما عجلك. باش. في اللي بدها هندي إذا جرب هل إيديت هي تحرير؟ إيديت يعني تفكش بوت بغيت يعني تليفون هنا جدين يا تور وتجرب خيرنا أبايا بلا قد بيفا بيف تي في دوا دبش. هنه الفيجا خين أفاي أف ليبل تيك تشيكن. تقارب اللي عبد الباقي تف بيف تي في بيجي. وتف هفالتي كابني جمعية معلوماتية هفالتي جامعة هفالتي تقارب به دي جروب هذا. أفاي بيف تي في دو تبليغو خلاص. بناخذ دي جروب مدي نفس الشخص دي جروب هذا تشيد طبعا. أفاي زي سيف من أفاي كت عدد جي سيف أفتشو من أفاي دي جروب هذا الباقي كتير دي جروبات وهكذا. وقت جروب شيء كم تقارن استيراد بكش جروب كامل مثلا طلابتي صف كيبن بترهر صف هذا دواء يعني. نحو شيء تجارتنا بوانا شادين تقارن رأسا وي جروب هم بك وجير بي فاطلة بكش تكاب نقلي جروبات شيء تأولي جروب تشيك جير جوجل نافينا الليبل جير بالليبل عناوين يعني. و تليبل كتشيك وبش تليبل تشيك جا تتبلك يا أخي. أروح تقرر راسا شفر بابي شفر يعني بكشين أنا شفر بكشين فرتي أبا عن هبة سمان مثلا أبا موجود زمان ياخذ الجمعية معلوماتية تبكشين فيك الدينة بيكون كتوي مجموعة هانيتش. فأبا فكرة جروب أجين بس والله وقت بركي درباس مو خدي أظن ففكرة أفبو يعني جروب أجي أفبو أفايس ما وقت قال كي بسرخست وني خسر عفو كان هو براي باقي جي بلكي بارنا خوشي نخبار به مديش مربور مربوخ ومجدرة شكري أبو ميجرقم هيك قلاندش بلانك براي على الباقي خوارناته بنوشي جامبه اشتروا جاماني وتماشا فاني هجاجي أزقل كي سباسيواناتكن مرمان يرون بينهم نفركرن وهربوها تاليا صالية كشيك صالت نه فهدين بصالة بيج مكشتكار خوش تربي ودوست موبايل مي سلافج كين محمود حسو علي عثمان شهناز قال هوالا من سلافج مكشتكار قال لك دوست وهوال قال لك مرف اجل تماشا عندك هدينه صالك خوش بأبي وسري صالك خوش. شخوا أمي هفدو قش من هفدو رب إن شاء الله سرصالي جيب على الباقي. سبنا تسبا جفينك معي. Hevdû re em ê wê xweş be înşallah. Ez bi xatirê ez bi xatirê xwe ji we dixwazim û ez bi hêvîdar hûn bîn bi xêr û xweşiyê bê û ra wa xêrê be hefteya bê çarşema bê em ê hevdû bibînin. Êvara we xweş û weş.